Así suena el nuevo Abarth 500 y sí, es totalmente eléctrico. Pero, ¿qué clase de brujería es esta si suena como un coche de combustión? Bueno, pues la gente de Abarth lo que ha hecho ha sido sintetizar el sonido de los escapes Record Monza que utilizan los Abarth 500 de combustión, así que sí, el sonido del Abarth 500 eléctrico de 154 caballos es un sonido fake, bonito, pero fake. ¿Qué opináis vosotros? ¿Os gusta o no os gusta esta idea?